O, ih hnoi naaiv a'hneiv laengz zingh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi naaiv faaux naaiv daaih buatc ndau wuov maaih buonv sou naaiv nyei hnoi ziouc dauh gaeng doic ziouc i buo dauh yaac ong wuov nor mbuo ziouc jienv nor porv mbuoqc daaih. Buonv naaiv se mangc guaix sou waac yie norm ndau wuov computer ndau wuov maiv dingc naaiv fiev ngaengv cuotv daaih. Naaiv yie buatc zoux duqv sou beih yaauc nyei, nzueic nyei oc, ziouc diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc yie nziaauc. Buonv naaiv se, mv bung naaiv se wuov ndau Janx-Zei nzangc, wuov naaiv Kaeqv nzangc oc. Naaiv yietc buonv naaiv mangc guaix sou oc. Naaiv maaih i dauh jaa-dorn yiem naaiv doqc sou. Bung maaih bi norm gorqv nor maaih biangh oc. Yiem naaiv maaih norm mbuo Iu-Mienh dorn, Iu-Mienh sieqv naaiv, yiem naaiv kuatv gorqv naaiv, mbiungc jienv hongh biou jienv nqoi biou naaiv oc. Iu-Mienh Center naaiv. Koi taux naaiv huaav ziouc diqv dien bun mbuo mangc taux ndau wuov weic Iu-Mienh nyei 30 hnoi, 30 hnoi buatc guaix oc, buatc guaix jai nqaaic fai haaix nyungc miangc nauv fai m'zing ndiuh fai waeqv, buatc wuov nyungc wuov nyungc wuov, buatc mv benx wuov mangc gaax ninh haaix hnoi se nongc duqv, haaix hnoi ninh se mv benx oc. Ndau naaiv gaengh taux. Buonv sou naaiv se ei ndau wuov sou guv oc, maaih deix nzangc guei se yaac zieqv zunv duqv liuz heuc ndau maaih deix yaac ong ninh mbuo geh gorngv daaih liuz fiev bieqc naaiv. Ei ndau wuov sou guv liuz yiem wuov norqc buoz yaac mv haih fiev duqv nzueic oc, mv haih fiev daaih yie ndau wuov maiv dingc yie fiev yie ngaengv daaih. Mienh muoz mangc gaax doic meih mbuo oc, yiem baeqc bung nyei fai mv doic. Yiem huaav Meiv Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv meih mbuo se doic naaiv fai mv doic oc, yiem ndiev Zong Dongh fai ndiev Haac Dongh wuov, mangc gaax mbuo se doic fai mv doic. Naaiv yie mangc ih hnoi ziouc dien taux mv kang naaiv oc. Ndau wuov naaiv 30 hnoi buatc guaix nongc duqv fai mv duqv, fai waeqv ninh jiex duqv fai jiex mv duqv nyei, mbuo zuqc fungc fai mv zuqc, fai zuqc zoux fai mv zuqc naaiv oc. Ndau naaiv, maaih zuqc maaih jienv Janx-Zei nzangc nyei, heh mangc nyei lorqc. Dienv kaanc 34, Janx-Guaix Gieqc Hiong Yongc, Sem Gaav Ngaih, Teix Guaix Dotv Haaix Soux. Dienv kaanc 34, Janx-Guaix Gieqc Hiong Yongc. Cor 2 fai saeng-yietv naaiv oc, Janx-Guaix Nyienh Ziv Gieqc. Saeng-yietv buatc guaix biauv maaih nongc nyei gieqc. Cor laaix fai saeng-nyeic naaiv, wuov hnoi Janx-Guaix Ziv Kouv Saeqv Suc. Saeng-nyeic buatc guaix wuov ndau wuov zungv nangc benx oc, maaih waac-huv. Cor saan yinh Janx-Guaix Ziv Yinh Jouv Binc. Saeng-faam naaiv biauv mienh buatc guaix se ndau wuov biauv mienh maaih baeqc. Cor suc yiqc Janx-Guaix Uqc Suc. Saeng-feix hnoi buatc guaix se mv maaih sic fai mv maaih haaix nyungc oc. Naaiv nor, caux naaiv saeng-hmz naaiv cor uv yiqc Janx-Guaix Dou Cien Caaih. Saeng-hmz naaiv buatc guaix se beiv duqv ninh se haaix nyungc guaix mbuo hiuv lorqc. Wuov ei naaiv sou guv ninh gorngv Dou Cien Caaih oc, duqv zoih, duqv zinh zoih. Cor luqc yiqc Janx-Guaix Gaaiv Sin Binc. Saeng-luoqc naaiv hnoi buatc guaix se sin baeqc. Cor ciqv yiqc fai saeng-cietv naaiv hnoi naaiv Janx-Guaix Ziv Hiong Dix Youv Binc. Saeng-cietv naaiv hnoi buatc guaix biauv ndau wuov youh diex baeqv diex ninh maaih baeqc. Cor baac yiqc fai saeng-betv naaiv hnoi naaiv Janx-Guaix Ziv Youv Hiv Daaux. hiv dauh dauh. Naaiv saeng-betv naaiv hnoi buatc guaix ninh zungv mv benx oc. Ziex youh hiv dauh ninh zungv mv benx. Mangc ga'naaiv daaih dorh nyatv fai. Corc jouv yiqc saeng-juov naaiv hnoi buatc guaix ziex youh binc sic. Saeng-juov naaiv hnoi buatc guaix se maaih baengh oc. Maaih mienv fai nyungc-nyungc daaih lorz nyatv, ninh maaih baengh, biauv mienh maaih baengh. Corc sic yiqc janx guaix ziex daaih gieqv sux. Saeng-ziepc hnoi buatc guaix se biauv maaih nongx nyei. Sic yiqc janx guaix ziepc yietv naaiv hnoi buatc guaix ziex daaih gieqv sux yeiv, biauv maaih sic nongx nyei. Sic lorz yiqc janx guaix ziex gieqv ziepc nyeic naaiv hnoi buatc guaix se biauv wuov maaih sic nongx nyei. Gieqv sic saan yiqc janx guaix ziepc faam hnoi buatc guaix ziex uqc sux, biauv maiv haaix nyungc. Sic sux yiqc janx guaix ziex gieqv ziepc feix naaiv hnoi buatc guaix biauv maaih sic mv benx. Ziex buoz gieqv biauv maaih sic mv benx fai. Sic uv yiqc janx guaix ziex daaih gieqv ziepc hmz naaiv hnoi buatc guaix biauv maaih sic nongx. Sic luc yiqc janx guaix ziex daaih gieqv liv buc ziepc luoqc naaiv hnoi buatc guaix se nongx nyei daaih gieqv. Sic ciqv yiqc janx guaix ziex daaih gieqv ziepc cietv naaiv hnoi buatc guaix biauv maaih sic nongx nyei. Sic baac yiqc janx guaix daaih gieqv uqc sux ziepc betv naaiv hnoi buatc guaix se nongx nyei. Maaih sic, mv maaih sic, mv maaih nyungc. Sic jouv yiqc janx guaix ziex daaih gieqv ziepc juov naaiv hnoi buatc guaix biauv maaih sic nongx nyei, mv maaih nyungc. Lorz sic yiqc janx guaix ziex weic binc yeiv nyic ziepc naaiv hnoi buatc guaix biauv maaih ka'nyiec nyei baengh daaih mor naaiv. Lorz sic yiqc janx guaix ziex youh kouv saeqv sux nyic ziepc yietv naaiv hnoi buatc guaix wuov biauv maaih waaic huv nyei sic. Lorz sic yiqc janx guaix ziex daaih gieqv. Lorz janx guaix ziex daaih gieqv nyic ziepc nyeic naaiv hnoi buatc guaix ndau wuov biauv maaih sic nongx nyei. Lorz sic saan, lorz sic sux, lorz sic uv janx guaix ziex daaih gieqv uqc sux nyic ziepc faam, nyic ziepc feix, nyic ziepc hmz hnoi buatc guaix biauv maaih sic nongx, biauv maiv haaix nyungc nongx nyei. Lorz sic luc yiqc janx guaix ziex youh gieqv nyic ziepc luoqc hnoi buatc guaix biauv maaih nongx, maaih sic nongx. Lorz sic ciqv yiqc janx guaix ziex kouv saeqv yeiv ndau wuov nyic ziepc cietv naaiv hnoi buatc guaix se biauv ndau wuov maaih, biauv maaih huaax huv. Lorz sic baac yiqc janx guaix ziex youh hiv sux nyic ziepc betv naaiv hnoi buatc guaix biauv ndau wuov zungv maaih nyei sic zungv mv benx. 1493. 29 naaiv hnoi buatc guaix se maiv haaix nyungc. 342, Janx guaix daaix gieqc. 30 naaiv hnoi buatc guaix se youh longc nyei. Naaiv buonv se naaiv wuov sou guv ninh fiev daaih hnangv nor. Mienh muoz mangc gaax, dorh mienh muoz nyei fan doic oc. Naaiv yie cuotv hoqc daaih fiev ziangx liuz zorqv cuotv daaih mangc buatc deix ndau naaiv buatc nzangc ndiangv nyei heh doqc, yie doqc mv jiex jienv naaiv. Mangc ih nziaauc hnangv. Mangc gaax mienh muoz mangc gaax haaix norm doqc mv jiex nor mienh muoz aengx ga'yie guaiv jiex liuz mbuox gaax yie, liuz maaih mbuo nyei yiem baeqc norm dorngx fai baeqc buonv sou ninh se mv hnangv naaiv fai hnangv, mv hnangv lorz yaac gorngv mbuox yie mangc gaax yie aengx guaiv duqv haaix nyungc fai mv guaiv duqv oc. Laengz zingh. Liuz cuotv naaiv huaav naaiv buonv naaiv ninh se maaih camv mangc camv nyungc aqv. Naaiv mangc guaix nyei sou wuov. Nor kangx mangc 12 norm ziangh hoc buatc guaix, doqc dangh mv kangx oc. Mv kangx naaiv 12 norm ziangh hoc buatc guaix, jangx wuov 30 hnoi buatc guaix. Kangx naaiv dienv kaanx สิ lorz สี่, Janx guaix gieqc yongx yongc naaiv. Zeiv sic Janx guaix ziv youv guaan sux. Zeiv ziangh buatc guaix maaih ndau wuov jun-fei leiz. Cauv sic Janx guaix ziv youv sux. Cauv ziangh buatc guaix maaih sic oc, zungv maaih sic mv benx ziv youv sux. Yienh sic Janx guaix ziv youv hiv gieqc, mv kangx maaih gieqc nyei oc. Mauz sic Janx guaix ziv jaa nueic ciangh binc, kangx zungv benx mauz sic, mauz ziangh hoc buatc guaix ndau wuov biauv maaih baengc. Zaanh sic Janx guaix ziv youv kouv saeqc hiong sux. Zaanh ziangh hoc buatc guaix zungv benx maaih waac-huv nyei sic. Zeiz sic Janx guaix ziv youv douh caaix gieqc. Zeiz sic Janx guaix zeiz ziangh hoc buatc guaix ndau wuov maaih zipv duqv zoih nongc nyei. Hmz sic Janx guaix ziv youv zuv sen maangh. Hmz ziangh hoc buatc guaix zungv benx waac maaih ndau wuov, gorngv taux mbuo ndau zeiv-fun ninh, mbuo biauv mienh zungv mv benx kangx. Meqc sic Janx guaix ziv youv sic caaix sux. Mv kangx zungv benx meqc ziangh hoc buatc guaix maaih ga'naaiv daaih lorz nyanc. Futv sic Janx guaix ziv youv jaa cing youv binc. Futv ziangh buatc guaix zungv benx. Hoix sic Janx guaix ziv youv dau bin qiex. Hoix ziangh buatc guaix zungv yaac mv benx. Maaih mborqv jaax la'haaix deix oc, longc nzuqc. Oc, laengz zingh oc mienh muoz, yie kangx video naaiv se mbiaauc naaiv liuz aqv. Yie ziux wuov dien mbiaauc naaiv hnangv nor. Mangc ziangh hoc ziouc mangc hnoi buatc guaix wuov yie ndau cuqv ngaengv cuotv daaih. Yie buatc naaiv kangx i ziex kangx naaiv nzangc liangv aeqv, taux camv gaax liangv maaih fiev jienv janx-nzangc nyei buatc heqc doz aeqv. Yie ziux wuov dien mbiaauc naaiv hnangv. Camv huaav ndau wuov nyei maaih mangc jiex ngaengc nqaaic nyei hnoi, bung naaiv ndau wuov jiex ndorqc jauv-mau nyei hnoi, ndau wuov jiex ngaengc nqaaic sic la'sic zuqc guaix gieqc hiong. Dienv kaanx jiex ngaengc nqaaic sic la'sic zuqc guaix gieqc hiong. Mv kangx jiex ngaengc nqaaic mv kangx aqv. Kiv sin gieqc hiong. Kangx jiex gorngc nqaaic. Mv kangx aqv. Wuov ndau wuov norqc bungx nqaiv orqc, dienv kaanx niauv sic, niauv sic, sic la'sic horh lorh hiaac yinh sin gieqc hiong guaix yongx. Mv kangx mangc ndau wuov sic la'sic yiqc setv biqc oqv. bieqc hioux guaix yongc ndau wuov naang bieqc biauv oc. Camv nyei lorqc, taux naaiv hnoi camv nyei. Oc, laengz zingh oc mienh muoz, mv kang video se mbiaauc naaiv liuz aqv. Maiv gaax mienh muoz, haaix nyungc mienh muoz mbuox jiex yie liuz zueiz jienv mangc diqv kang oc. Laengz zingh.